croeso nôl i Label Deg, enw fi yw Aisha, ac os ydych chi heb yn barod, tanysgrifiwch i'r sianel isod a roi comment a like. Heddi dwi ar set ITOPIA yn ffilmio. Dwi'n chwarae un o'r rhannau, sef Mari, a dwi mynd i ddangos chi diwrnod o ffilmio. Yr colur, yr gwisg, a'r hwyl dyn ni'n cael ar set. Banta ni. Dwi'n cyrraedd y set yn eitha cynnar tua 7 o'r gloch y bore i gael fewn i wisg fy ngymeriad a cael colur wrth gwrs. Mari yw ferch un o'r prif wyddonwyr yn ITOPIA sy'n creu'r Z. Mae hi'n ddewr ofnadwy ac yn benderfynol i ddarganfod y gwir o beth digwyddodd i'w thad. Mae colur a steil gwallt Mari yn hollol wahanol i un fi. Mae colur hi yn eitha syml, lle dwi'n fwy creadigol. Dwi'n rili hoffi dillad Mari, ond fasai byth yn gwisgo sgert fel arfer. Hefyd, fasai ddim yn gwisgo gymaint o batryma ar yr un pryd. Ti'n iawn, Dad? Fi'n teimlo tyma bach dan y tŵr. Gyfres ddrama i blant 10 i 13 oed yw ITOPIA, yn llawn dirgelwch a lot o zombies, so mae'n eitha scary weithiau. Dyn ni jyst i gorffen yr bore o ffilmio ar ôl dechrau o 7 o'r gloch, a mae fe amser cinio. Chi'n joio wneud y ffilmio? Wrth y modd. Ie. Mae pawb mor neis yma. Mae pethau'n edrych yn wych hefyd. A mae sy'n dim gwych o ran nhw. Oherwydd mae'r sianel yma i wneud colur a gwisg. Be wyt ti'n meddwl am gwisg Max? To be? Dwi'n wir yn offio. Ie? Yndw, mae'n syml am yn gweithio. Os ti'n gwisgo rhywbeth fel hyn? Byswn am hwn i, ella dwi'n fwy o fwy Chris Check, so, ti'n bod. Diolch. Waw. Dwi'n wir yn offio, mae'n syml, mae'n lliwiau yn neis, mae'n cyd-fynd o'i gilydd yn neis. Ei! Neis. A just tip o ran y sianel, da ni'n newid y watch i bob golygfa, di ond ddim yn gweithio, mae continuity sy'n wastad bod tro'n newid hon, so mae'n gret. Ond ie na, dwi wir yn hoffio, mae'n syml, mae'n gyffyrddus hefyd, mae'n math o beth, adag geia'n dod hwn, o'n yn neis. Mae'n cadw fi'n gyrus, mae'n cadw fi'n blyd, so rydym gwyno. Wel, diolch yn fawr i'n eich Dim problem. Mewn fan hyn, i lle dyn ni'n aros i weld... dych chi'n methu weld fi? I weld sut mae fe'n edrych ar y camera. I setio lan un o'r golygfeydd. A mae'n edrych yn really cool.
really hir. 7 i 7. Ond oedd e'n really hwyl. Diolch yn siŵr i gwylio ITOPIA pan mae yn allan.